Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhüru tuqi fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Bolívar tamax Diego Coelho juparjamakiw muni. Aka anatirix Curicó Unido taman anati. Nayraw jan anatiriwa. Peñat San José jupaw aka anatirin puriwip mayi. Niyas Bolívar tamamp Curicó Unido tamampix aruskipäwinakamp qallantxapxiwa. Ukampirus janiw Curicó Unido tamar mä amtax aka anatirxat purkiti. Ukham Alex Pirata Cabo jupax yati. Always Ready tamax Adalid Terrazas jupar uñt'ayxiwa. Machaq utamar walik juttax ukham qillqat cuentapan uñacht'ayi. Wilstermann tamamp p'iqinchiripa Gary Soria jupaw mä yatiy apsuwayi. Ukanx 31 urunak saraxkipan aka phaxsitaw Grover Vargas jupan apnaqäwinakapar auditoría ukax luratan siwa. Ukat Wilstermann tamax 2023 maran Apertura yant'äwin tamanakan nayr qhipankirinak jichhaptäwip ukhamarak puntunak aparaw mayi. Masürux Federación Boliviana de Fútbol tamax videoarbitraje VAR apnaqäwjat payir yatichäw uñt'ayawayi. Aka yatichäwinx 35 anataw sarantayirinakamp, 11 anataw sarantayirir amuyt'ayirinakampiw yatintapxani. Jupanakax 25 urunakaw yatiqapxani. Conmebol taman p'iqinchiripa Alejandro Domínguez jupax taqpach yant'äwinakasan qullqi luqtanakax jilxataniw sasaw yati. Niyas 300 millón dolaranakaw yant'äwinakan tamanakar lakxatani. Portugal tamax machaq anatir irpiriniwa. Roberto Martínez jupawa. Jupax pasir mundialkamax Bélgica taman anatir irpiripanwa. Jichhax jupax Cristiano Ronaldo jupamp aruskipäw Portugal tamp irpxaruñatak siwa. Gareth Bale jupax redes sociales tuqit fútbol profesional anatañ jaytxaw sasaw yati. Jupax 33 maranisaw ukham jan anatxaniti. Hugo Lloris jupax Francia tamp jaytxiwa, janiw aka tamamp anatxaniti. Jupax aka tamampix 2018 maran Rusia markanx Copa del Mundo yant'aw atipawayi. 14 maraw Francia tamamp anatt'awayi. Ukat 145 kutiw Francian arco jark'iripjam anatt'awayi. 121 kutiw capitán ukhamänxa. Masürux Europa tuqin mä suma uñt'at tamakiw anatt'awayi. Niyas FA Cup yant'äwin Oxford United tamax 3 gol chuchuruwa Arsenal tamamp atipjayasiwayi. Mohamed Elneny jupax mä gol uchantawayi. Ukat Eddie Nketiah jupax pä gol uchantawayaraki. Jichhürux Europa tuqin anatäwinakax utjarakiwa. Niyas suma uñt'at tamanakan anatäwinakap uñakipt'añäni. Inglaterra markan Copa de la Liga yant'äwin 4 jayp'urux Manchester United tamax Charlton tamampiw Old Trafford anatañ uyun anataskani. Copa de Italia yant'äwin 4 jayp'urux Inter de Milán tamax Parma tamampiw Giuseppe Meazza anatañ uyun anataskani. Mä amistoso anatäwix utjarakiwa. 11 alwarux Borussia Dortmund tamax Fortuna Düsseldorf tamampiw Dama de la Noche Golf Field anatañ uyun anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.